uyu munsi tuje dutakira Imana kubera amarira isi yose. Haleluya, haleluya. Mana yera turagushima, waremye isi n'ibirimo. Izuba rirasa kubw'impuhwe zawe, umwuka duhumeka ni impano yawe. Nubwo isi yuzuye imibabaro, izina ryawe riracera. Uri ibyiringiro by'abarira, uri ubuhungiro bwacitse intege. Twakora iki Mana yacu, twavuga iki ngo utume, twarira amarira angana gute, wowe umutima wawe utwitaho. Amahoro yawe turayakeneye, isi yose iragutakira. Amahoro yawe turayakeneye, isi yose iragutakira. Reba isi yawe Mana, abana baryama batariye, inzara irya imiryango, ababyeyi bararira mw'ijoro. Imico irasenyuka, abantu bahunga igihugu, intambara isi. Umutima muntu wuzuye urwango, mu Ukraine bararira, mu Sudani ni South Sudan amarira aratemba, mu DR Congo amarira aracyatemba, mu Israel no muri Gaza harababara, mu Yemen no muri Syria baratabaza, mu Myanmar no muri Ethiopia barataka, mu Iran amarira ariyongera, mu bihugu byinshi isi irababara. Mana uzayumva riyari, cyangwa uzayumva bose bashize. Amahoro yawe turayakeneye, isi yose iragutakira. Amahoro yawe turayakeneye, isi yose iragutakira. Mu bantu bawe washize mu isi, ninde washizemo amasegariyana? Ninde wateye urwango mu mitima y'abavandimwe? Ese iri ni ryo herezo ryacu? Ese nibyo tugomba kwemera? Twangwa hari ibyiringiro byasigaye mu rukundo rwawe. Twarira amarira angana gute, oh mutumve Mana, ngo umukiro wawe utwita. Mana tumve, Mana tumve. Oh, subiza amahoro mu isi, subiza urukundo mu bantu. Amahoro, amahoro, niba uru ari urugendo rwacu, Mana dufashe tururangize neza, kuko turi abana bawe Mana. Tuzaririmba amahoro yawe.